Start je krenuo. Čini nam se da je premijera u ovom trenutku u vodstvu. Premijera u vodstvu. Poseidon napada. Ratalmo treći. Premijera i dalje u vodstvu. Premijera, Poseidon, Ratalmo. Ratalmo sada napada iznutra. Dobija drugo mjesto. Premijera još na čelu. Habanera se sad priključuje. Premijera Song i dalje vodi. Premijera još vodi. Premijera vodi, Habanera druga. Imamo još jedan krug, vjerujem da već to dobro znate. Ratalmo iznutra. Ratalmo je dobio ovaj dvoboj iznutra, sada je Ratalmo na čelu. Premijera druga, Habanera treća, Habanera sada napada drugu poziciju. Habanera se priključuje i Ratalmu. Habanera s vanjske strane, Ratalmo odbija ovaj napad za sada. Ratalmo, Habanera, premijera Song. Ratalmo, Habanera, premijera Song. Ratalmo povećava prednost sada ispred Habanere. Premijera Song se tamo bori, ako da vidimo sa Savanom, za treću poziciju. Ratalmo drži čelo, Ratalmo je u vodstvu. Premijera treća. Ratalmo, red Habanera, trenutni Galileo je četvrti sad. Ratalmo još uvijek. Mislimo da Ratalmo dobija ovu utrku. Ratalmo, red Habanera, treća premijera. Na kraju.